in vain Eine andere Art, wie du kannst, is singing stupid songs that don't align with the Bible. 聖書と一致しない、歌を I 歌っ haven't て heard る any ん of です。 those here. それらはここでは聞いてないんですけども、 That's good. I'll let you know. das ist, でそれはいいことですね。皆さんに伝えておきます。 But it's possible es ist でそれは、 because if 可能 you're なんです。 singing something that goes against the Bible, なぜなら皆さんが聖書と反することを歌ってるなら、 dann lügst du. no difference between telling a lie or saying one. それは、例は、嘘を言ってるのか、本当にそれを言ってるのか、区別しないんです。You sing a lie doesn't make it okay. 嘘を歌うから But you そ can れは worship 良い in vain. それは、許容されることではないですね。 Sonst anbeten. By telling God one thing, 神様にある一定のことを言っておきなが living ら、 another way. Und それと反するような生き方をできないんで God, every song, how much you love Him. す。すべての、賛美で神様をど And れだけ愛 then してるか treat 歌っても your、fellow man like he's trash. でも、兄弟姉妹をゴミのように扱うなら、 Worship's in vain. 皆さんの礼拝は無駄なんで sonst. す。 We think sometimes whatever we give God, He has to receive. 私たちは、神に私たちが捧げるものは神を受け取らなければいけないと考えがちなんです。You have to realize you're not God. 皆さんは気づかなければ皆さんは神ではないという God receives. 何を受け取るか神が選ぶんで Gott す。 empfängt. You can offer it, Du kannst 皆さんは捧げることはできても He has to receive it. 神が受け取らなければいけない。 And just because you give it 皆さんがそれを doesn't 捧げる mean からと He's い going to って、 receive it. それは神が受け取るとは限らな I い。 can prove that with Cain and Abel. カインとアベルの例で Abel 証明できます beweisen. One gave an offering that God received. 一方は、捧げ物をして神様を受け取 Ach, ります。 das Gott angenommen hat. The other gave an offering he wanted to give, and God didn't receive it. もう片方は、神様はもう片方はそれを捧げ、神様に受け取ってもらおうとしたけども神は受け取りませんでした。Received the burnt offering. え He rejected the vegetables. 神は、全焼の生贄を受け取り、そして野菜を拒否しました。 I ought to tell you something right there. そこに何かね、警告するものがありますね。If you have a burnt offering for me, I will receive it. 全焼の生贄を与えるなら私は受け Schaust, 取 werde る ich けども If you bekommen bring me mit vegetables, I will Fleisch. not. 野菜を持ってくるのは私は受け取らないってことですね。 But you have to realize っていうのは冗談なんですけども、私たちが気づかなきゃいけないのは神が決めるということです。 your offering is received. 皆さんの捧げ物を受け取られるか受け取られるか。 Tell you how you can determine Nun, that your offering is received. ich kann 皆さんは皆さんの生贄が受け取られるようにする angenommen できることが wird. できます。 Do it according to the book, 聖書の通りにすればいいんです。 which means do it from your heart ということは心からするということです。 and give him what he wants, 神の望んでいることを、ものを捧げるというこ want him to have. と。神が受け取りたいと思うもの。それだけ Give 単 him what he 純です。 wants 神の求めている and もの give を it from 与 your え、 heart そして心から捧げるというこ and let your life line up with it. と。そして皆さんがそのように生きるということです。 Stimmen. It's that simple. それだけ単純です。 Now, this seminar このセミナーは is called a Dominion Life Seminar. 支配する命のセミナーと言われています。 In der Herrschaftsseminar heißt. That wasn't just a name we came up with, それは私たちが思いついた名前ではありません。 and we decided and we just decided we're going to teach Dominion. ただ支配権を教えるからそれをつけたんではない Is giving you a conference 私たちがこの紹介しているのは、 with information that underlies everything. Mit This is the essence of everything that's taught. das ist イ die エス様が、教えたすべての土台となっているのがこれなん gelehrt です hat. So we're just pulling it out so you can see it. 私たちはそれを、皆さんに今シェアしているのです。 Damit ihr dann 支配権ですね。 We can teach, 私たちを教え can demonstrate, それを、 but at some point, 実証し、そして、it's up to you え to make the 皆さん次第です decision du musst ある時点で to 皆さん start が walking in the dominion of Jesus Christ. イエス・キリストの支配権にあって歩み続ける
You can hear the seminar. 皆さんはセミナー、これを聞くことがで You き can ます see け the ども healings take place. 癒しが起きるのを見ることができるんですけ You can ど go も、 off saying, oh, that was okay, it was good, whatever. あれよかったね、すごかったっていうことができるん Okay, ですけ das ど、 war gut. But if you don't decide to step into it, 皆さんがでもそれに踏み込んでいかないなら、 go back, 皆さんがそれから身を引いてし live ま a うなら、 defeated life. 皆さんは敗北した人生を歩んでいくことになります。 You are either exercising dominion 皆さんは支配権を行使しているか、 or you are having dominion exercised upon you. 皆さんの上に支配権が行使されているかのどちらかなんです。 You will either dominate your life situations 皆さんが人生の状況を支配しているのか、 or your life situations will be dominated. 皆さんの人生の状況が支配されているかです。どちらかなんです。 God wants you in control of your circumstances in life. 私は皆さんが皆さんの人生の状況を支配するようになってほしいんです。 There was a chance for a religious spirit to speak in your ear. 宗教的なりは皆さんに、Because right there, some of you probably thought, なぜなら皆さんの中で考えている人がいるでしょう。 God doesn't want me in control of my life. 神様は私に私の人生をコントロールしてほしいと思ってない。 He wants to be in control of my life. 神が私の人生をコントロールしたいと思っ Where ているのだ you と。 are wrong. それが皆さんの間違っているところです。 Separating yourself from God. Weil du 皆さんが自分自身を神から引き離しているんです。 And God said what he has joined together. 神が結び合わせたものを zusammengefügt hat, Don't let anybody separate. soll 引き離してはいけないと言ってますね。 You think das heißt, denkst, either I'm in control of my life or God is in control. 私が、私の人生をコントロールしているのか、神が私の人生をコントロールしているのかは、 ist es, Then you're either thinking like an unborn again person それを分けているのであれば、それは、皆さんは、申請してない人のように考えているのか、 und or you're thinking like an Old Testament saint. 古い旧約の時代の生徒のように考えてい In the るから Old です Testament, im Alten 旧約聖書 God は was not one with his people. 神はご自分の民と一体でありません。 That's what Jesus brought その神との一体はイエス様がもたらしたものです。 with God. それは神の望んでいるものです。 With God. Einheit 神様と一つなんです。 Nothing between us. 私たちの間に何も Connected together ないんです。 verbunden 一つなんです。つながってるんで and す。 not joined together like these twins, うんDinge, but blended together. 何か、合体してるっていうのではなくて、もう完全に混ざって一体なんです。 oben Together, walking together. 一緒に共に歩んでるんです。 ist. This is what Jesus tried to get across to people. こ Das れがイエス様が人々に理解させようとしたことです。 That I and my Father are one. ist 私と父は一つですと言ってます。 eins. And that didn't mean that there was only Jesus there. Das っていうのは、ただイエス様だけがそこにいたっていうわけ He では said な one く、 in union, er sagt, 神と一体であり、 Unity 一つであり、 in der 一体 Verbundenheit であ ist り、 purpose, その目的が一つであり、 in objectives of life. 人生の目標も一つであり、 And it's amazing. で、本当に素晴らしいことです。人々は、 Religious people. viele Religionen. 宗教的な人は、 God is in control of my life. 神様が私の人生をコントロールしてるんですって言うんです。 So God, since you're in control of my life, Gott 神が私の人生をコントロールしてるから、 deciding I'm going to go to university. entscheidet, え Yes. Hmm? University bitte, studies. bitte, うん、 tät. Well, first off, did God tell you to go to university? だから神様は私に大学に行ってほしいと言ってるんですって言うんですけども、まず第一に神様は皆さんに大学に行くように言ったでしょうか。 God, I'm going into this career. 私はこの仕事に就きたいっていう人たちがいます。 Bless it. 祝福してください。 Did God tell you to go to that? 神様はその仕事に就くように皆さん言いましたか？ See, if you're not doing what God is telling you to do, もし皆さんが神様に、神様が、言ったことをしてないのであ Zu れば、 tun, then you'll have to try to get Him to bless you. 神様に、 But when 祝福してもらおうとすることはできない。 you do what He said to do, 神様が、皆さんが神 aufgetragen 様が hat する zu ことをしてる tun, なら、 then you're living a life that's already blessed. すでに皆さんは祝福された人生を歩んでるんです。 I never ask God to bless me, 私は決して神様に私を祝福してくださいと but 言い I ませ ask ん。 Him to do what He said He's already done. 私は、
Gesagt hat, er hat schon getan. He said that he has 神様がすでに、してくださったことを祈ります。 already blessed us with all spiritual blessings. 神は天にあるすべての祝福を持って私たちを祝福していると書いてありま Why す。 would I エペソ ask の him to 1の bless me 3 when he's なぜ神様がもうすでに祝福してくれているのに祝福してくださいという必要がありましょう。 Osborne said, パウロは言いまし there た。 are two things you should never ask God to do. T.L. オズボンはある時言いました。2つのことを神様に、祈るべきではないと。 Nie bitten solltest. Number one, 一つは never ask God to do what he's already done. 決して神様にもう神様がすでにしたことを願わないでください。 Number two, 2つ目に never ask God to do 決して神 what he 様 told に you to do. 神様が皆さんにするように言ったことをするように祈らないでください。 Hat. Isn't that simple? 単純ですよね。 Do you realize how much that eliminates? それがどれだけの祈りを、なくすか分かりますか？ To God and asking him to do something, Zu tun, you get to believe him, 神様にいろんなことをしてくださいっていうことが少なくなっていき、皆さんは神様を信じるようになるんです。 the time you spend talking to him is in fellowship. und all die そして Zeit 皆さんの祈りは、 verbringst 神 im 様との Gebet, 交わりの祈りになっています。 ist einfach Gemeinschaft mit ihm und nicht Betteln von ihm. This is how I live my life. このように私は生きています。 Don't ask God to do things he's already done. 私は神様にすでにしてくださったことを願いません。 Don't ask him to do things he told me to do. 私にするように言ったことを神様にしてくれるようには祈りません。 Tun. I don't ask God to heal the sick. 私は神様に癒してくださいとは言いません。 He said he's already done that, 神様はすでにもうそれをしたと言いました。 and he told me to do it. そして私にそれをするようにと言いました。 I don't even have to talk to him about it. Da だ muss から神様にその癒しについて話す必要はありません。 If I see the sick, もし私が病に見るなら、 I have a job to do. 私はする仕事があります。 I don't have to ask God. 神様に、ね、I don't 聞く have 必 to 要はありま ask せ him ん。 if he wants me to heal them. その人を癒してほしいかと聞く必 sie 要もありません。 heile. I don't ask him. I don't have to ask him 彼に願う必要もあり to ません。 heal them. その人を癒してくれるように。 Too late for that. も Die う遅す Frage ぎる zu んです。 stellen. He's already included that in the atonement of Jesus. すでにイエス様の贖いによって Werk 中にそ von れを含んでくれてい Jesus. ます。 So once you eliminate these things, それらのことを一旦取り除くと、 you can be busy walking with God Dann kann 皆さんは神様と共に歩むことで忙しくなる。 Wegs gehen zu sein mit dem Herrn. and busy about your father's business. 父の御心をするのに忙しくなってくるんです。 Das Geschäft deines Vaters. And then you get to have fun doing. そ Und して皆さんそれを楽しんでいくことでしょ was Jesus Amen? う。アーメンですか？ Isn't this simple? 単純ですよね。 All right, let me give you another understanding. Ich gebe euch 他のことをちょっと話します。 Jesus said, イエス様言いました。 what's the first? He was asked, there was a also, question. man stellte ihm ein それは質問だ What った is ん the ですけど great も、 commandment? 何がPlease 大事な戒めですか？ answer. 彼の答えは、 Love the Lord your God with all your heart, mind, soul, and strength. 主である神を心を尽くし ganzen 力を尽くし Kraft deines 思いを尽くして愛しなさいというんですね。 Gedanken. Then Jesus added the second commandment, イエス様は第二の戒めを付け加えました。 which he said was equal to the first. Es それは第一のと同等のもの。 You love your neighbor as yourself. 隣人を自分自身のように愛しなさいというのですね。 Then he explained how to do that. そしてそれからそれをどうやってやるのかを説明しました。 Do to others それは、 what you want done to yourself. 他の人に自分にしてほしいことをしなさ was いとい du うことですね。 möchtest, dass sie dir tun. Isn't that simple? マタイの24かなの35から40とマタイの7の12。 Nicht einfach? Commandments 簡単ですね。2つ with an の explanation. 戒めとそれを説明する一つです。 Liebe Gott. 一つ、神様を愛しなさい。完全に。 Number two, 2つ目に、 love your neighbor as yourself. 隣人を自分のように愛しなさい。 Wie du dich selber liebst. How do you love your neighbor as yourself? Wie どうやって kannst du 隣人を deinen 自分のように愛 Nächsten す lieben, るでしょうか？ For them, 彼らに to you. 自分にしてほしいことをしなさい。 was man auch für dich täte? That's the two great commandments. それが2つの、大事な戒めです。 That's how I have organized my life. That's the ministry. そのように、それに従って私は So tun wir 私 unseren の人生 Dienst. ミニスト I リーを don't concern myself with making sure I'm led. 私が神に導かれているかと、I can't 確認 make することは、しません。 myself be led.
私は自分自身を The Bible says, 導かれるようにすることはできないんです。聖書には言ってます。if I am a son of God, 私が神の子なら、led by the Spirit. Heiligen Geist. 御霊に導かれ That's his business. 私を導くのは神がすることです。 My business 私のすることは is to love God, 神を愛し、 love my neighbor, さっき自分を導くようにできないんですって言ったんですけど、それちょっと違うかもしれないですね。is to love God, love my neighbor Meine as myself, Wie- and what I would want done for me. Ich möchte, dass man für mich täte. If those are the great commandments, もしそれらが I am doing those things. その2つが、大事な I 戒 know め I'm でそれ being ら led by が the Spirit. Dann weiß もし私たちが私がその戒めを行っているなら、私は神に導かれているのが分かります。Because it's the Spirit leading me to do those things. なぜなら、御霊が私がそれをするように導いてい If る。 it's a command, もしそれが命令なら、 you don't need a leading to obey a command. 皆さんは命令に従うための道 A command has its own leading in it. 命令の中に Führung schon in sich eingeschlossen. それ自 So if you 体 don't have の中に導か to れる。 do a command, だから皆さんが命令をするために、 it's not a command. 導きは必要になりません。そうでなければ、それは命令ではありません。 sondern ein Vorschlag. それは質問とかになります。 Suggestion, Wenn es aber kein Vorschlag ist, 提 if 案 it's a は、 command, sondern then you don't have to wait to be led, you just do it. 命令を行うためには、導かれるまで待つ必要はありません。ただ、それに従うだけです。 du tust es einfach. Isn't that simple? Ist das nicht? 単純ですよね。 Now, what that does is two things. Nun, それが引き起こすのが It tells you 二つです。 exactly what to do in every situation in your life. それによって、皆さんの人生の中で、実際に何をすればいいのか教えてくれます。 Those two things その2つの戒め is how you're going to be judged by. それによって皆さん裁かれることになるんです。 ganz einfach. And when Und? you do things, そ Wenn し du て皆さんがそれらを行えば、 then it shows you that the Holy Spirit is leading you 聖霊が皆さんを導いていることが証明されることになります。 du immer ちょっ gefühlt とわかんないですね。 at any time, das heißt, どんな時、 you know exactly what to do. weißt それらに従っていれ So, now ば、 the 皆さんはどんな時でも何をすればいいかわかります。 Second thing it does, 2つ目にそれが引き起こ away す from you, ことは、 the thing you hide behind passt weg von dir. and gives you responsibility. Und それをしていれば、皆さんその皆さんが隠れているようなその場所から皆さんを引き出して、皆さんに責任を与えることになる。 Because many people, だから多くの人たちが、 the Holy Spirit to hide behind. 聖 Entschuldigung, 霊 es nimmt das を von 言い dir 訳 weg, に was 隠れてるんです。 weil es gibt viele Menschen, die versuchen, sich hinter etwas zu verstecken. Now, many so-called Christians クリスチャンと自称する人たち hide は、 behind the Holy Spirit 呼ばれているいう人たちは、聖霊のそういう、に隠れてるんです。 Geist. by saying, こういうことによって、 I don't feel led. 私は導かれていると感じません。 Led to pray for the sick. 病人のために、Kranken zu beten. I don't feel like that's what God wants me to do. それは神様がしてほしいこととは感じませんと。 Zwei Dinge dazu. You are either a liar, そう言ってる人は、どちらかです。嘘つきか、 coward. Oder ein それか臆病者です。 Feigling. ど Eines ちらかです。 Liars and cowards 嘘つき、ね臆病者は、 both have their place in the pit. どちらも、永遠の火の池の中に投げ込まれると書いてあります。 Because なぜなら、 hiding behind it, du そこに隠れているという in ことは、 reality, 実際、 you versteht, just don't want to do it. それをしたくないということです。 God can never tell you not to do what He commanded you to do. 神様は決してもう神様が皆さんにするように命じたことをしないように言うことはできません。 nicht tun, dass er dir schon befohlen hat zu tun.
ministry. Nun, ちょ ich, っとわかんないですね。Clear. okay, das klarstellen. You don't have a ministry. Du hast Ministry is the ministry of Jesus Christ. 皆さんは皆さんのミニストリーを持ってますね。皆さんのミニストリ It's ー、イエスの his ミニストリ ministry. ー。 es ist 彼のミニストリーです。 dein Keine Dienst. Means service. ミニストリーということは使えるということです。Oh, that's not my service. Okay, das ああ、それは私の、zu dienen. 奉仕でありませんという See, なら、 now it sounds totally different. Oh ja, それは違ったニュアンスに聞こえますけども、 You don't want to serve that way, それはそういうふうに使えたく but ない you don't have a choice で皆さんは選択はありません。 because you have one that is your Lord. なぜなら皆さんは一人の主がいるからです。 And he said, do it. でその人がしなさ He いと didn't 言ったん say です。 do it when you want to. er hat nicht 彼は皆さんがしたいときにしなさいと言ってます。 Do it when you feel like it. du そ es, れ wenn を du する Lust 気持ち hast の時にしなさい darauf. と言 Do って it ます。 when you feel led. 導かれたと感じているときにしなさいとは言ってません。 He said, do it. 彼はしなさいと言ってるんで He す。 said, Er 彼が sagt, 言いました。 you see your brother in need. もし皆さんが、必要を感じている兄弟姉妹を見るな Schwester ら ein Bedürfnis hat. So all you have to do is see. 皆さんがするべきことは見ればいいんです。 See, that's the leading. wenn それ du が見ることが導きです。 sein. I was teaching in North Carolina, 私はノースカロライナで教えているときに、 and I'd been teaching for several weeks. 何週間か教えてました。And I was going to go to a large, well, a Walmart grocery store. ウォールマートに行こうとしたんですけども、 Mart, My wife and I had to go shopping. meine Frau 私は妻とショッピングに行くことになりました Many of the people I'd been teaching wanted to go with us und 多く viele の andere Leute 教えてる人たちは私と一緒に行きたがりま uns す。 kommen. because they've heard about testimonies in Walmart. なぜなら彼らは私のウォールマートでの証を聞いて So た there か was ら。 about 8 or 10 people. Also da kamen 8から10人の人たちがいましたね。 10 Leute. And we walk in and we have the cart 私たちはカートを持って、 Ein その mit ウ dem ォ Einkauf ールマートを歩いてました。 and the trolley, I guess you call here. And all these people are with us. und そ das して sind その all 人た diese ちも Menschen. 私たちと一緒にいました。 But we were just shopping for our household things. Also wir でも私たちは家のもののために買い物したんです。 haben And you eingekauft. got 10 people behind you. そして後ろに10人の人たちが付き従ったんです。 So I turned around そして私は向き直って、 and I said, go find people. Ich habe gesagt, 出てって人を見つけてください Go pray for people. 行 geht っ und て祈ってくださいって言いました。 So they walk off. da で sind 彼ら sie. は歩いていって Later, Und ein paar Minuten その後 here に、 came one dragging someone behind him. kam 誰か一人が人を jemand 連れ hinter て sich きたんです her. Brother Curry, Bruder, カリ兄弟、 this person diese Kommst du? Person has migraine headaches. 頭痛があるんです。 And I looked at him. dann habe ich 私は見ました。 I said, okay, gesagt, わか gut, りました。 you bring them to me. wieso? なんで私に連れてくるんですか？ I've been teaching you. Ich あ habe なた dich, に教えてるんですよ。 I've seen migraine headaches healed. ich habe, 頭痛も癒されてるのを見てます。 You need to pray for them. du あな musst, たが祈る必要があるんです。 You do it. あ du なたがし machst, てくださいと。 Don't bring them to me. bring 私 sie. のところに連れてこないでください。 You see them. もしあなたがその You 人を free 見るなら、その人を自由にしてください。 Don't bring them to me. Bring 私 sie. のところに連れてこないでくだ I've さい。 got bunches of testimonies. Ich, 私はもうすでにたくさん証があります。du Testimonies. brauchst あなたが einige. 癒して。 So go get them healed だ Also から行って癒してくだ and さい。 then come back and tell me what happened. そして私のところに来て何が起こったか教えてく passiert ださい。 ist. That was a revelation to them. Das war 彼らにとってそれは啓示でした。 So they went off praying for people. そして彼らは出て行って祈り始めました。 Menschen. That evening at the meetings, we had great testimonies. その、夕方の、 Sammlung hatten wir サービ große ス集会の後に Zeugnisse. すごい In Psalm, I 証 believe が it's たくさんあ Psalm りました 32. Ich glaube, 詩 in 篇の32編だと思うんですけども、ちょっとチェックしなきゃいけない It ですけど。 says, そこで書いてあります。 these people, Gott- Volk, he said, I will guide you with my eye. 私は彼らは私の目を持って導くと書いてあります Augen leiten. これ Now, は how キン does グ・ジェー he ムズバー guide ジョ you ン with です his eye? wie kann er どうやって神は He 彼の lets 目を持 you って see what he sees. 導くんでしょうか？神は神の見てることを皆さんに見させようとするんです。 When you see the sick, und 皆さんが病人を見るときに guiding you with his eye. ist 神は彼の目を持って皆さんを導いているんです。 Augen leitet. So if you see him, Wenn du 皆 sie さんが病人を見るとき、 you free him. dann 皆さんが自由にするんです。 See him. wenn du 皆 sie さんがist What do you think the leading is? 皆さんは導きとは何だと思いますか？ It's a feeling nun es それは気持ちとか Stop right 感じじゃなくて、感覚とかじゃなくて、 by feeling. wir gehen nicht nach 聖書には、感じ、感覚によって導かれるとは書いてありません。 By faith. wir gehen nach 信仰によって導かれるんです。
Amen? Stimmt das nicht? How do you know when you're being led? 皆さんがどうやって導かれてるか分かる Well, てると because 分 I かる have ん a ですか certain feeling. Nun, っていうのを導かれてると感じるからですという人もいるんですけども、 Or empfinde. here's one. Oder da, Obwohl da die ist etwas muss- anderes. No, God wants me to pray for the sick. Ich will 私は神様は私に、私が病人のために祈ってほしいと知ってるんですけども、 ich für die Kranken And my bete, hands get hot. wenn 私の手が熱くなった時と言うんです。人がいるんです。 Put them in your pocket. okay, tu じゃあ皆さんの手をポケットに突っ込んでください。 Get hot dann weg で熱くなりますね。 all the time. die ganze あ Zeit. いつも熱 Then い you です、 take ね them。out. Dann nimmst du sie raus で und で、その手を出して皆さん人癒してください。 We look for excuses. 私たちは言い訳を探すんです。 Bed. ich 私は導かれて fühle 感じ mich ない。 nicht geführt. I don't care how you feel. Das, ist, 私は皆さんがどう感じようと気にしません。 Difference how you feel. das macht keinen fühlst. I can prove this to you. 私は皆さんに証明することができます。 Prove it. Ich kann Jesus did not feel like going to the cross. イエス様は、十字架に、浸かろうとは、浸かろうっていう気持ちにもなりまし、でしたし、そんな感覚もありませんでした。 ans Kreuz gehen sollte. Es war ihm nicht He danach. prayed in the garden. 園で彼は祈りま Let した。 this cup pass from me. この杯を私から取り除いてください。 If there's any other way, Gibt er 他に方法がある but な then he said, でも彼は言いました。 gesagt, nevertheless, しかし、 my will. 私の意思ではなく、あなたの御心になるようにと。 Now, some of you, nun einige 皆さんのうちに何 to か try は、 to get you to pray for somebody, euch 誰かのために祈ろうとしているときに、 zu beten, you would act like you were in the garden of Jesus. イエス様が園でいたような状況かもしれない。 erst You'd start sweating drops of blood du, その、汗 because you're をかいて、 afraid. weil du, なぜなら皆さんが恐れているか Want ら to do it. weil du esえ But if you're したく going な to い be と。 with God, aber if He is truly your Lord, wenn er もしイエス様が皆さんの本当の主な then のなら at、some point you're going to stop and say, 皆さんは wo 言わな du ければい aufhören musst, Entschuldigung, wir haben ein Zeit verringert werden. I'll The interpret. flight mode. Stop using your phones. Turn them on flight mode. Interpretation. Curry dolmetscht. That's why this keeps beeping out. ちょっとこのマイクの調子が悪いから、彼女が、携帯使わないようにって注意してます。 Pay Also, attention here, not there on your phone. wenn ihr dann mal in Flugmodus mit dem Telefon. Well, I'm doing FaceTime with somebody that couldn't be here. うん。 Der nicht da sein kann. They're not here. Nun, du bist da. Und jetzt hört Amen? Amen. These are being recorded. これは録画されてます、ね。 zeichnet. We can get the recordings to them. 携帯で話しても彼ら You に made the effort to be here. 録音を送ることができます、ね。 Kommen. Take it back to them. Und jetzt, 彼らにそうして渡してください。 But don't miss pieces aber du でも、今 that 話して God るこ wants と you を to get. 聞いてく Amen? ださい。アーメンです。 Wherever you are, sei focus. 集中してください。 Hear the word of the Lord. 神の言葉を聞いてください。 Amen? アーメンですか。 So we're going to have to break here pretty quick. Ich glaube, もうすぐ休憩ですね。 But y'all took some of my time, so I'm taking some of yours. 私の時間ちょっと取ったから皆さんの時間もちょっと取ります。 So, again. that's, Who that's took but your y'all time? took some of my time, so I'll Who, take some of John? yours. No, they. They. Y'all. Ah, Y'all, not Johann. Y'all. nun, ihr habt ja alle auch meine Zeit At the time. zurückzurollen oder dafür Amen? oder wettzumachen. I mean, this is what's important, right? いろいろ It's 説 the 明 word. してますけど、ね。 Gott Paul into the night. und パウロは lange 夜 in die ま Nacht で話しましたねいろいろ hineingepredigt. ね He preached so late, 本当に遅くまで somebody 話したか fell ら asleep ある人は寝込んで寝て and、fell out of the balcony バルコニーから落ちて、 and fell to the floor and died. フロアまで落ちて死にましたね。 Knallt ist und gestorben. You fall asleep and die in my meetings, I might not raise you up. 私の集会で寝て落ちて死んでしまっても Einschläfst 私は und 死にから tot 蘇らせないかも umfällst, しれな werde い ich dich vielleicht
We'll see. ね、そうなればわかりますよ。That left early ある人たちは早く帰ってしまったから、because Paul raised that young man up. Weil 死人の蘇りを見ることができなかった。 Paulus von den Toten erweckt, also diesen jungen Mann. But he preached deep into the night. パウロは夜中まで教えましたね。 Some people ある人たち were は sitting there, Die da そこに座ってて、 how late it was. und denken, で、本当に遅くなってきた This から、 preacher is so long-winded. この説教者は本当に遅くまで語るから、決してもう止まらないから、 Gotta go home. 家に帰らなきゃっ Gotta て言 get っ some て、 sleep. 寝なきゃと言って、 Left. で、帰ったんです。 And then the boy falls, dies, and is raised from the dead. この子が寝て、落ちて、死んでしまって、蘇ったっていうのがあっ And た。 you know the people that were there. で、皆さんはそこにいた All 人た this ちは、 great miracle. die その奇跡を見たのを知ってますね。 The next day, で、次の日に、 other friend that left, ihre その早くに去ってしまった友人は、 they said, gesagt, "Did you see what happened last du night?" gesehen, was ねえ、こう、あー何が、ない昨日の夜起こったか見ましたって聞か I れ got to て、 get my beauty sleep. いや、私はちょっと寝なきゃいけなか Schönheitsschlaf ったか schlafen. ら、 Yes, you do. Ja, ja, genau, musstest du. And I went home early. だから私はちょっと早めに帰ったんです。 You didn't see the dead boy get raised? じゃあ男の子が死にから目がったの見なかったんですか Verweckt worden ist? って言われた時に Wie bitte? そんなことが起きたんですか Was raising? Was? Ich habe そんなことが起き Toter たんですかって言うん auferweckt ですね wurde? Yes, because you had to go get your sleep. あ Ja, なたは寝なきゃいけなかったからそれを見れなかったんです You musstest. lazy thing. 本当に怠惰な人ですね。 Das Ding. You'll stay up all night in the nightclubs, ねえ、皆さんは遅くまでナイトク Ganze ラブにいたん Nacht ですけ wach, ども nicht wahr? 昔 go は、 out at late at night 'Until Du gehst doch in den Ausgang. 深夜までいたんですけども 2, 3 o'clock in the morning. 2時、3時まで行ってたのに、 3, 4 Uhr Then you come to morgens. church, で教会に来たら、 and if we're preaching past 9 o'clock, 9時を過ぎてメッセージしてると、 oh, I'm so tired. ああ、もう疲れたって言い出すんですね。 Well, you Müde. wasn't tired when you was out sinning. Aber du 皆さんが外に出て罪を am 犯す時は疲れたって Sündigen 言 warst. わなかったのに、 Tired for that. その時は疲れたって言わなかった You の give に、 all your good strength years to the devil. その過去の、何年も Hast 悪 du 魔に dem 与えた Teufel のに、 gegeben? Then you get old and you want to give your last years to God. で、年を取って残りの人生を神様に与えたいと思わない。 If the preacher doesn't preach too long. Aber もし、Predigt. 説教者 Now が you got to learn to live out of your 説教してるなら spirit. そうやって Leben. I 言 mean, うん you're ですね sitting, 皆さん座ってます、 standing. wir 私は立ってるんです。 What if I came in and said, okay, everybody's going to stand 私がもし入ってきて、全員立 müsst ってくだ auch さいって alle 言うなら stehen. and I'm going to sit? 私は座りますって言います。 You ought to see how long I can preach sitting. Dann würdest du 私が座ったらどれだけ長く predigen 話せるか könnte, 見 wenn る ich säße. All right? いいですか。 Guys, this is life. この聖書は I 命な don't ん come で here to preach. 私はここに、Come on, 説 I 教する didn't の need に to 来 fly た across the world to find a place to preach. 私は、世界中で説教するときに見つけることができます。Um zu predigen. I came to deliver the word of the Lord. 私は主の言葉を語りに来たんです。 Give you something that'll change your life. 皆さんの人生を変えるものを与えるために来たんで I す。 came to give you words that'll keep people alive. 人々を生かす御 Menschen 言葉を am 与えるた Leben めに来たんです。 erhalten. So you won't have to bury your babies. 皆さんが子を埋めDu nicht 埋めなくてもいいよ beerdigen うに musst. You won't have to bury your friends. 友人を埋めなくてもいいように Do you know what it's like to go to different countries 皆さんはいろんな違った国に行く and の have がどんな people 感 walk じか up 分 and かり hand ます you か their baby? Und dann そして、ihr Baby? 人々が赤ちゃんを皆さんの腕の中に置くことはどんなことか分かりま And すか it's perfectly healthy. und es そ ist して彼らが完全に、 And they say, その子たちが完全に健康で、彼ら I が heard your teaching 私はあなたの教えを聞き and ま my した。 baby was dying. そして私の子は死にかけています。 sterben. And we did what you said Und で、 wie 私はあなたが教えてることをして、 and my baby's well. 私の赤ちゃんは生きてますと。 There's nothing on earth like that. それに勝るものはありません。 Schöneres auf der Welt. That's the greatest blessing. それが最も偉大な祝福です。 People say, you've changed my life. 人々があなたは私の人生を変えましたっていうのを What I came to deliver. それを皆さんに与えに来たのです。 It'll change your life. この御言葉は皆さんの人生を変えます。 I come to preach a sermon. Ich bin 私はただ説教しに来たの I です。 came to share the word of God. 神の言葉をシェアしに来たのです。 If you will receive it und 皆 wenn さんが受け取るなら、 as it is the word of God, 神の言葉として受け取るなら、 it will change your life. それは皆さんの人生を変えるでしょう。 verändern. Amen? アーメンですか。 Amen. Amen.